Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эфиргэ акцент биэрии. Бүгүн биһиги цеолит диэн таас туһатын норуот хаһаайыстыбатыгар хайдах туһаныахха сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги студиябытыгар Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын агротехнологическай факультетын общай зоотехникаҕа кафедратын сэбиэдиссэйэ, доцент, тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата Наталья Матвеевна Черноградская ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Черноградская Наталья Матвеевна 1905 сыллаахха Үөһээ Бүлүү Нам сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. 1975 сыллаахха Иркутскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын институтун зоотехническай факультетын бүтэрбитэ. Сибиирдээҕи научнай чинчийэр проектыр технологическай институт аспирантуратын бүтэрбитэ. Преподавателинэн, кафедра сэбиэдиссэйинэн, деканы солбуйааччынан үлэлээбитэ. Сүүстэн тахса научнай үлэ ыстатыйа ааптара. 1989 сылтан цеолиты чинчийэр. Тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидата, доцент, үөрэҕирии туйгуна, үрдүк профессиональнай үөрэх бочуоттаах үлэһитэ, президент стипендиятын гранын хаһаайката. Эн цеолит туһунан бу уруккаттан чинчийбитиҥ. Ол туһунан кыратык кэпсии түсэрэ. Отто биһи бу теманы үлэлээппит ыраатта. Бастакынан саҕалааччы биһи хаамай этэрбитигэр дылы аҕа баһылык диэбит курдук төрүттээччи Ким Егорович Колодезников кини бу 1979 сыллаахха Сунтаар хайатын бу Хоҥуру хайатын булан 5,1 миллион тонна целит бар эбит диэн булбута. Онтон булан кини туох бар бу Саха сиригэр баар үрдүнэн бар институттары, үлэһиттэри, чинчийэр туохтары барыларын холбоон бүтүннүү киин тэрийбитэ. Ол былаана ааттанар этэ Целит Якутии диэн. Хаманна бары үлэлээппит, элбэх баабыламмыт, иҥ араас туох бөлө кадрдар то оччолорго ЯГУ, биһиги тыа хаһаайыстыбатын факультеттара оччолорго бары бииргэ үлэлээппит. Уонна тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институттара, институт луговодства туох бар оҕуруотчуттар, сүөһү атааччылар бука бары үлэлээппит манна. Кини баһылыгынан. Туох чинчийиилэр ыытыллыбыттарай? Оттон манна элбэх үлэлээбитэ. Бу компанияҕа полный составтаах хаманна элбэх бар доктордар, профессор Николай Семенович Пермяков, профессордар Григорий Григорий Васильевич Иванов, уонна да онтон да туттар Сазонов Николай Николаевич Никитич уонна да туттар. Уоннаттан басынан бу сүөһүгэ хайда дьээрэбит диэн ким ынах сүөһүгэ, сылгыга уоннаттан оҕуруокка миллээбиттэрэ төгүрүччү. Ол чинчийии түмүгүнэн ханнык туох түмүктэр ылыллыбыттарай? Оттон бу чинчийии бу чинчийии түмүгүнэн сүөһүгэ аһатарга оттон биллэн туран үчүгэй хаһаайыстыбаҕа аһаппыппыт толору аһылыктаах хаһаайыстыбага тоҕо диэтэххэ уонна тааһата таас онон толору астаах бу сүөһү маны сиэхтээх уонна туттуохтаах диэн туттарга диэн именно анаан бу целит туһата диэн туох туоҕуй төрдөн бес төрдөн элемент минеральный веществолаах макромикроэлеменнэрдээх олемона бу как раз биһи айылҕабытыгар айылҕабытыгар саас уонна күһүн ас тиийбэт кэмигэр аһылыкка састаап мөлтүүрүн кэмигэр ону туттарга диэмит анаан үөрэппиппит сөп куска хааска ынахха сылгыга туох сибинньэ барытыгар сиэппиппит элбэх төгүрүччү үлэлээн Оччоно бу витаминнээх эбии аһылык курдук. Хо витаминнээх буолбатах, минеральное вещество диэн эбии добавка быһыытынан эбиллэр сөп. Онно буланна бу Неустрой Михаил Петрович үөрэппит ветеринария өттүнэн Тарабыкина Надежда Петровналыын иккиэн бииргэ үлэлээбиттэрэ. Так, оннуттан элбэх үлэлээбит, чинчии барбыта. Ким химическэй составын көрбүтэ, ким хайда дьайан көрбүтэ организмҥа, ким аһылыкка хиэтэн баран төһө үүнэрин биһи холобура ынах сүөһү сиппиппит хатаска оччолорго СХПК хатас диэтэ уонна буланна тон бу кэнники эми сылларга күн бүгүҥҥэ ылы сылдьабыт бу сибинньэҕэ хатас сибинньэтэ иһиппиппит элбэх баҕайы тугу эмиэ оҕо сибинньэтэ саҕалаан улаатыннаран өлүөр диэри иһиппиппит улахан даже төрөөрү туралларга кытта иһиппиппит көрдөрүүтүн наһаа үчүгэй Тойтахпына үчүгэй диэн бу самое главное киһи аһатыахтаах бу добавканы булана саас Тоҕо эттэхпинэ, саас дэлби организм халаабайдан турар кэмэ, аһылык мөлтөөн турар кэмэ, иҥэмтэтэ эмиэ сүтэр, ол онон аллаах диэн биһи үлэлээбиппит. Сүөһүгэ туох туһалаах буоларый? Көрдөрүө биллэр дуо? Көрдөрүө биллэр сүөһүгэ, дьиҥнээхтик биллэр. Аманна була холобура биһи ынах сүөһү уонна үүтүн холмогордугу бэрэбиэркэлээн көрбүппүт. Үүт 9 сылы алтаттан 12 сылы 5 дьээтэ бырыһыҥа биллэр, максимально 15 бырыһыҥа биллэр. Сөп. Ити независимо бородатыттан. Онтон бу кэнники сылларга 2014 сыллаахха онно как раз форум буолбута. Предприниматели онно биһи Саха инновацияларын кыттыһаммыт үлэлээммит бииргэ оччолорго генеральный директор Иванов билин үлэлиир. Иванов Степан Михайловичтан кыттыһаммыт Сунтаар целиттэ кытары булсаммыт эмиэ халгыы халҕаабыт отяха били биһиэхэ киллэр биэрбиттэрэ ол Ким Егорович кэпсэтэн аҕыс тонна целитон бүтүннүү чинчийбиппит туохпар ол институтта бары. Онтукабыт бүтэн уже ол Саха инновациялар биһиэхэ салҕааннар Егоров Владимир Семенович Кириэстээх совхоз директора биһини булларын билбитэ. Оччолорго буны урукка үллээбит Акимов Михаил Михайлович кини көмөтүнэн биһиэхэ биир тонна цели биэрбиттэрэ. Онтон бу Петр Михайловичтан эмиэ үлэлиир кинилэргэ директор билин Сунтаар цели директора ол кини наукаҕа үлэлииллэр диэн поддержкалаан босхо биир тонна цели биэрбит уонна биир тонна кэмпэндээйи тууһун биэрбитэ. Ону хаама үчүгэй диэн бу кэмпэндээйи тууһун кытта наһаа үчүгэй арыаллаһар эбит диэммит үөрэттибит. Хаама үчүгэйэ. Тоайтах балана кэлии сүөһүлэргэ оһуобанна бу сүөһү баа кэллэ тарааһыны борода. Ол Кириэстээхэ как раз цементаал таһынан маны кыһыл степной сүөһүлэр бааллар. Онно сиэтэн көрбүппүт. Кыһыл степной сүөһү били оччо соҕуруу үөскээбит буоланнар аһылыктары итэҕэс састааба ол иһин манна кинилэр ордук көрдөрүнү биэрдилэр. Холобура үүтэ бэтэрээҥҥэ цементаллар кэннэ 9 6 кинилэр кэннэрэ 15 сыл 2 бырыһыана билиннэ. Молодняк эмиэ көрдөрүүтэ үрдүк. Эт сүөһэ эмиэ улахан улаатар. Но хаама үчүгэй диэн туохтуохха өйдүөххэ наада маны бытаата таас онон толорастаах хаһайыста иһитэххэ наада. Аҕыйах холобура 60 бырыһын обеспеченностаах буолана сиэппэт ордук. Алата аҕыйах астаах буллахха сиэппэккэ тот тот сүөһүгэ иһитиллэр. Аһылыга толору бар буоллаҕына аччыгыйа 65 бырыһын аһылыктаах буола бидэһитэхэ. Любой сүөһүгэ ынах буолун, сибиинньэ буолун, куурусса буолун, ол курдук полноценный аһылыктанааттар оччоҕуна эрэ толору астаахха биирдэ эмтэлээх дьайар. Бу биһи республикабытыгар соҕотох тэрилтэ бу цеолиты хостоон таһаарар, оҥорон таһаарар буолаҕа дии. Бу Сунтаар селит наһаа чүдүүлэлиир. Конечно, бу үп баара буоллар сүөһэ кытта бэлэмниитэ холобура, ата кинилэр бэлэмнииллэр билигин. Онтон биһиламмыт иһиэтэ дьэбит. Ол гынан баран бу 2300 тонна эрэ сылга хостуур. Урут 5 тыһыынча тонна хостообут буолан билигин 2 тыһыынча 2 аҥаар тыһыынча тонна хостуур. В основном очистка воды диэн били уу ыраастааһыҥҥа миннэгэ тутталлар уонна туохха семеҥҥэ тутталлар промышленноска. Тугуна бу Якутскайда тыа хаһаайыстыбатын туохха пиццфабрика тутталлар. 3-5 бырыһын биһи ити рекомендация биэрбиппит, онон комбикормая бэһэдьаллар. Оһору үрдүк көрдөрүүлээх. Сымыыт төшөй буолар, эт да бериллэр, төрүөх төшөй буолар, молодняк холобура. Цеолит ураты ньамалаах свойстволаах диэн этэллэр. Ол курдук ууну да ыраастыыр, доруобуйаҕа да туһалаах. Бу үүнээйигэ үүнээйини олордууга эмиэ үчүгэй көрдөрүүлэри биэрэр уонна бу сүөһүнү иитиигэ эмиэ ураты туохтаах. Онтон былаана дьэ бу норуот хаһаайыстыбатыгар, тыа хаһаайыстыбатыгар маннык туһалаах минералы тоҕо киэҥник туһаммаппытый? Оттон үксүн хаамай туга бу үп-хаччы кырымчыга. Хаччы баара буолла холобура министерство сельскохозяйства биһиги сыл аайы биэрэбит программа биэрэ буота чинчийэн институтта бары биэрэллэрэ буолуо. Онно туох баар сүөһүгэ мен холобура программа оҥороммун биэртэлээтим хас да комплексно академия буолна биһи элбэх баа ыччаттар үлэлииллэр. Онно бу билин ректорбыт Слепцов Иван Иванович эт сүөһү үлэлиир, сылгыга Сидоров Андрей Андреевич, ынах сүөһүгэ молоднякка эдэр аспираннар Григорий Михаил Федосеевич, билин бэйэм аспираным Варламов Алексей Александрович хата фермата үлэлиир. Олор бары хиэтэ хатыбыт урукку били тобохпутун хиэтэбит. Онно бу Сунтаар сиэлиттэ бэгэ хорсун баҕайылар биһиэхэ босхо аҕалан биэрэннэр абыраатылар. Бу манна күүс-көмө буолааччылар кинилэргэ биһи махталбытын тиэрдэбит. Төһө да үп-харчы хуоҕан иһин биһи уонна хаһаайыстыбабыт наадыйар буоланна чахчы көрөннөр бу үүт-эт уонна сайдыы сүөһү улаатарын көрөннөр кинилэр туһаналлар биһини киллэрэллэр хаһаайыстыбаҕа. Ону бу ол биэрбит программаларбыт министерство сельскохозяйства тыа хаһаайыстыба киэнигэр кыайан үп хуоҕунан куруук кыайан көрүллүбэт. Оттон иһин көрүлүннэҕинэ бэйэбит туохтарбыт ыланнар хиэтэ сатыыбыт. Билигин баспираным граҥҥа биэрдибит. Варламов Алексей Александрович гран Министерство науки и образования. Онтуга хайда буола биллибэт. Кини буонна сибинньэҕэ хиэтэ сылдьар. Элбэх эти ылаары сибинньэттэн. Ыраас эт этэргэ сибиэһэй эт манна биһэс тобутур дэлиэ диэммит хиэтэбит. Көрдөрүү үчүгэй. А так нормально тиэхпин сөп. Холобура, ынах сүөһү буолна улахан сүөһүгэ 200 биэнтэн 300 граммга 200-тэн 300 граммга лиһиэтэххэ максимально молодняка булана хаамай туга кыра сүөһүлэргэ 70 грамм иһиэтэххэ онтон сибиньэлэргэ ыйааһыннан берер ордук. Тойтах уонна от суховещества дииллэр ити улахан ба көрдөрүү биэрэр. Мин ити Дьоппуоннар кэннин үөрэппитим, онно кинилэр кэннилэрэ тыыннаах ыйааһынын көрөн иһитэллэр. Онон тыыннаах ыйааһынын биэрэр ордук. Бу маннык даже медицина тутталар буолар диэн холобура сүөһү наһаа үчүгдүк улаатар, молодняк наһаа чэгиэн буолар, наһаа күүстээх буолар. Онно бу киһи үөрэтэрэ буоллар, бу сүөһүгү дьиэр буоллаана, һин киһиэхэ мэдьээрэ буолуй үөрэтэрэ буолан испэрдигэ баҕарабыт, бэйэбит кэпсэппиппит. Чэ кырдьык даҕаны бары өттүнэн туһалаах минерал эбит, онон дьон киэҥник туһанара буоллар диэн баҕа санаабытын этиэххэйиҥ. Махтал. Оттон уонна мин этиэхпин баҕарабын, бу билим программа оҥордум. Ол программа буолна комплекслы программа буолна Кэмпэндээйи туһун кытта холбуу иһитэргэ диэн. Манна балана аһара туһалаах туустаах Кэмпэндээйи тууһа, Сунтаар хоҥуру хайатын целита барыта бииргэ холбонон биһи биригэ тоҥоруохпун баҕарабыт. Уонна онно сүөһүлэр салаан иилэр буоллар наһаа туһалаах буолта. Отол кыаллап булан хата комбикорма бэллэр буолар диэн баҕалаахпыт. Наталья Матвеевна бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр махтал. Махтал, эһиэхэ махтал, ыҥырбыкытыгар. Биһи бүгүн цеолит диэн таас минерал туһатын туһунан кэпсэттибит. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр.